Naithothok haste Tripurani o naithothok haphung hataio tongwi tongnai takhuk bukhuk song Kok Tripurano ringmani sal kwbangmani. Thangnai bisi kaisa swkangno Kok Tripura o hatai sakao naithothok nobar twibaro hasteni jotoni se kusu hataio tongwi tongnairokno kok rimani borokni kamio phaiwi borokni koktwmarokno lukurokno phunuknani, borokni jwngjalrokno lukurokno phunuknani. Bisi kaisani yagulo pha sal 1 May 2020. Phungni aichuk bacha kheno mwkhang sui chwng thanglaimani Khowai Hongkorni Tulasikhor blockni bisingo khopjaknai Purbo Rajnagarni Riyang Pholoka kamio. Waisa khe twisa, waisa khe hatai, waisa khe goireng, waisa khe lama kwkak kwkak, waisa khe lama kwtal swnamwi tongmani. Obai kheno damnini yagulo chwng thangwi sogwio Riyang Pholoka kamio. Khapangni takhuk tei bukhuk song, o lockdown wng tongphuru chini Tiprasa takhuk bukhuk song bahai tong, kami amchaio huk khai chanairok, hatai besero tongnairok, lama kwrwi tongnairok, twi kaham ma nwngyawi tongnairok, o jorao huk mai kainani jorao huk kai tongnairok. Abono naituknani bagwino chwng tabuk phaikha Tulasikhor block Khowai, Tulasikhor blockni bisingo khopjaknai Purbo Rajnagarni Pholokabari, chini Bru takhuk bukhuk song tongmani kamio. Hatai kuchugo borok bisi kaisa kakha Kok Tripurano, kisa chwngno phai naiphaidi, chini jwngjalrokno kisa lukurokno phunuk phaidi, joto hasteni lukurokno phunuk phaidi hwnwi. Abagwino borokni khakswimorokno chwng tini phunukna hwnwino phungai sri sri tola kose khai hwnkheno, Rajakhor oknini ongkhorwi phailaimani tabuk phano chwng sok phaiya kho. Phaidi, bwswk tai chalkho, bwswk hatai sukho chwng himte himte Pholoka kamini takhuk bukhurok chwngno nasingjak borok bai thangwi. Chwng twisa barwi phaikha, twima barwi phaikha, chini malkhung tubui manliya lama kwbai ekdom kwchalono kabui ma phaikha. Phiyaba tei bwswk kwchal tongkho, himwi sogwi nakho, himlaino tongkho chini logerok, Kok Tripurani joto adongrok, norokbo tongdi chwng bai o tini date ang saono tini 1 May, 1 May belaino sal kotor, May Divos, norok jotono saimano hayungo samung tangnairokni sal, o salono samung tangnairok bahai khe tongwi tongbai aborokno chwng norokno mangpili phunuknai, borokni khokchwimorok nai tongdi Kok Tripurani bisingtwi. Phaidi. Yang uyang naikhe naithothok hatai, hapung, buphang, waphang, yang hwnkhe Khowai hangkor, ayang hwnkhe Dolai hangkor, Ambasa, Komolpur, Kulai, Gontasora. Yang nukhlai tongo Teliamura, Khowai, Agartala, Kalyanpur, jotono mangpili. Phiya ogo mai kwrwi himwi thanglaimani nuhur phiro teibo hathai mili milino. Khoroksa tei khoroksa mai ukhwilaiwi, yakung ruwailaiwi, ruwa monma hai potop potop monwi ma achuklaimani. Tini ang puila Pholka kami chini Tiprasa Riyang rok belai kosto khe tongjago. Nus nukya kho tei bwswk sal yang uklogo hacham mang, hacham mang. Nwng bo jaga, bo jaga thangwi hacham ma kakha, tai aroni bisingo omo sulai ya khe tamo sulai man? Mo hai sulai tai ani langmao je Tripura hasteo nukmani yang Selengta, Lalsora hati laiwi Gosiram pamani sakang thang. Yang Lalsora bai Gosiram bo paikha 3-4 ghonta rok nango, twi twi thang thangmang thangmang. Hacham to tongo no, hacham khe kaimanliya. Hwnkhe mono puila hacham mo khe yakung rwbai nela nelawi bwthak bwthagwi tabuk thanani nasingwi tongo ta. Tai oino thangnairokni obostha bahai? Ha? Tai oino phainairokni obostha bahai? Phainairok bo ang kha khaimani ani hwlai teibo swkang swkang thangani hwnwi. O belai chaljak siko yang phailai tongo. Nwng se swkang ja? Ang se jotono swkang. Borok khe chikon hai phano himmano ta, kwrak ta. Hwnkhe obono twma hatai hinna sai man? Mono to Atharmura hino. Mane hatai mang oro kuplung ta hatai nangjak. Kusuk. Yagulo Kamio kwsai rikha hinkhe no sai manlaikha. Kami belai no kwcham kami. Naningra torjak, thaichu torjak, thaipung torjak, thintroi torjak, kami kuplung. Kamini lukurok twi yapharwi lamsok laikha. Joto Kok Tripura ni loge thangnai adongrokno. Buphuru Kok Tripura phaino hinwi mokol logwi naisingwi tonglaimani yagulo pha salni diborni damchisao borok Kok Tripura ni adongrokno, Kok Tripura ni adongrokno nugwi khatungjak laikha, mwkhango mwnwimungrokbo chwng nuk laikha. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Homni no Kok Tripura norok nukya kamirokno, norok waisa phano phaiya kamirokno, hachugo tongnai, hatai sakao kwmai tongnai, current kwrwi, lama kwrwi, twi nwngjaknai kaham kwrwi, rwngnok kwrwi, sak hamni sep kwrwi, abo hai hatai besero mwnago tongwi tongnai kwbangma Tiprasarokno chwng age rogo Kok Tripura achaimani yagulni simi no norokno naituk naitugwi karekha. Ang muito tongo, Tripura hasteni obo hai kaisa Bru ba Riyang kami kwrwi khna ang beraiya kho, ang thangya kho, borok bai kok saya kho. O kami kaisa, obo wngkha Khowai Hangkor, Khowai district ni bisingo khopjaknai Tulasikhor block ni Purbo Rajnagar ni Riyang Pholka kami. O kamimo ang bosi keha rok le ka hwnani ang phaini phaini hin se kok rimo. Bisi kaisa rok kakha, o kamini lukurok bo haino phai nai phaidi. Borokni jwngjal tamo, borokni khoksima rok tamo, borok tamo problem tong, o jagani main main problem. Obo 60, 70, 50 year, 60 by 50 year ni bisingo wngnai o para kwcham, 50 khe 60 bosor kwcham o kami. O kamini lukurok bo haino borok mwnwiso, o kamini lukurok bo haino vote rio, o kamini lukurok bo haino MLA montri swnam thani o vote riwi gonotantrik odhikar proyog khaio. Hinkhe o gonotantrik odhikar proyog khainai rok, borok mwnwiso hwnwi tongnai rok, Tripura hasteni chini Bru bosongni takhuk tei bukhuk song jwngjalo tongo o kamini lukurok bo haino. Hinkhe Kok Tripura hinkhe borokni jwngjal wngwi tongkha hinkhe borokni jwngjalno yakaknani bagwi, haphang naiphainani bagwi, haphang samung tangphainani bagwi, sorkarni mokolo khiklainani bagwi, sorkar borokno chubachu rwthun, aboni bagwi chwng koktwma thumwi lukurokno phunugo, sorkarno phunugo, montri bahadur rokno phunugo, kotor kotor montri bahadur chimiya, kotor kotor officer rok nugwi borokni bagwi samung kaham tangnani sep mano. Tini o hai kheno chwng damnwi himwi phailaikha lama kwrwi. Aswk hatai kuchu, hatai kaisa kasana simi se, o hatai kasana se der ghonta di bwswk nanglaikha chwng. Lenglalaio, twi nwnglaio, kalaio, o hai khe o Tulasikhor ni simi Purbo Rajnagar ni obo Riyang Pholka kami. Oro chwng tak jotono Kok Tripura phai hwnwi khnaui hugo samung tang tongmani, huk yakarwi, haba yakarwi jotono phaibai jakha. Borokni khokchimani koktwmarokno, borokni bwkha, borok kok sanani muchungmani koktwmarokno sanani bagwi puilano ani yang yagra Chowdhury, Chowdhury tongo, Chowdhury ba parani hugra ba Chowdhury no swkang swnglaigra sina. Chowdhury ni bumung hwnkhe tamo wngkha sagra? Nugrai Riyang. Nugrai Riyang. Puilano nono Kok Tripura o lamsao. Hwnkhe chini jero osubida. Ang swngnai ha, nongno puila chwng Kok Tripura bo oro phaimo ba. Nong bo Kok Tripura o puila, nong le tabo pap sara Tripura ni borok rok, sara biswo ni borok rok se tabo nongno nai tongo. Abo Bangladesh, Assam, Assam joto ni Bru rok pho se tabo nailai tongo. Do, hinkhe ang swngni himo khe norok oro aswk bosi kwcham wng tonglaimani. Current pho kwrwi, solar rok le nukha, tin no rok le nukha. Abo twi le nukya, lama nukya, current kwrwi. Tei tre tre tma khoksima tong kisa sa khna khe Chowdhury. Hwnkhe chini oro khe ba mane tabuk bai oro 60 bosor wngkha, wng para boyos. Hwnkhe aij porjonto chwng je wng lama no kosto khe no chwng himma tongo. Buktwi hwnkhe chwng oro mane oko je kuno sorkar phaio, hwnkhe montri rok to phaiya, phaiya phano election bwskang khe chwngno saphaio, phaiya oro jara neta rok phaibaio, phaiye hwnkhe oro swngphaio. Hwnkhe nang oro buktwi de subida osubida. Nokni bagwi chwng nojor rinai. Chwngno baidho khe chwngno vote ridi. Hwnkhe chwng sao hai. Chwng le je kuno no riwo chwng. Chwng jahate chini je o somosya no, chini je lama chwng kosto khe hor sal chwng bono him thang, hwnkhe osuk bisuk bo chwng lama se chini doctor o sokya, lama se thwi phaio. Ar khe wng tongnaima jaga no chwngno lama simi pho sujuk ridi. Hwnkhe twi lama chini bo osubida, bon gun no chwng oro mane onek kosto khe chwng watwi pantwi khe kosto khe ma tongo. Hwnkhe tawana di aboni bagwi nokno chwng mo election pore hwnkhe first nokno aro no swkang romnai je kunu sorkar. Ar khe chwngno oto jabot wngkha, 60 bosor chole ha oro o. Hwnkhe aaj porjonto chwngno kunu oro lama ni bagwi bo, hwnkhe twi ni bagwi bo, mane phaisa nai, nojor phai phai naiphainai, naiphai bo khainai hinwi, kintu obono kebo o samungno tangnai kwrwi. Hwnkhe chwng obaino chwng kau Tripura no chwng sir no chwng koio, hwnkhe chini je jeta joto jaga chwng thang khnao. Hwnkhe chini je somosya no chwng thangwi bo chwng phunuk maya hwnkhe jara oro montri rok bo phaiye bono phaiye naiphaiya. Buktwi khe proyojon chole, buktwi khe borok somosya tong, kaham de wng tong, hamya de wng tong, buktwi jaga o borok tong. Hwnkhe borok bo phai naiphaiya. Ya baino chwng ma koio phai naiphaithun, mane je ta chini somosya no joto no nukthu. Abo se sir chwng kau Tripura o chwng bono ma koio. Phaiye sir chini somosya kosto no sir naithang phaidi hiye. Yang takhuk ogra o kamini jotoni se chakra takhuk ogra tongo. Takhuk ograni mung hwnkhe? Ang khe Pabitra Reang. Pabitra Reang. Abo election ni swkang rok le oro bachanai MLA rok le tabuk MLA ba montri chai tongnai le phuda phai? Montri no le oro election ni swkang kuno montri phano phaima nukya. Tau rok le phaiya, tau phano phaiya. Tau phano phaima nukya montri rok le. Hinkhe aro media o wngkha neta rok hwnwi koyek jona phaima le nugo, montri hinwi ro phaima nukya. Phaiya. Nono swbo swng phaiya noni somosya rok? Chwngno sa phaio, mane chwngno sanai ba ro je election je chwrai chwrai rok, party ni kisa kam tangnai rok ang to sajakmaya aswk he. Tamo kotor bo wngkha abo to saimaya, chwrai rok phaio election bagwi hinya kotor rokom chwngno sa phaio. Khe abo simi nugo, kintu montri hinkhe phaima nukya. Oh, MLA rok phaiya. MLA rok phaima nukya. Acha. Hwnkhe abo takhuk hogra nini le bopti bopti khoksima tongsa sak na. Chini aro khe jottoni se hogra ba. Abo le tamo sanani, sir chingkhe tei to sanma kok kwrwi. Khe chini asol khe chini lama ni bo se osubida. Chwng bura buri phano hindi, chwrai pho hindi, jotono lama ni chini birat problem kosto wngjago chwng khai. Lama no jodi na doya khe chwngno lama mungsa phano khairi kheno, khairi thung hi chwng ekta nokno koijago. Aboni bagwi se chwng chini takhuk jatini takhuk hinwi chwng nono ma saharo. Abo tini doya khe chwng bwkhang thaisa phano nukha. Ang to tam sanani sir, kwtal sai manjaya ang lekha pora bo kwrwija. Hwnkhe kintu prai ro 60 bosor le wngkha bosor balwkmani. Kuno phano bebosta khe sorkar bo khaimaya kho. Khe ta bwskang bo tamo na abo to chwng pho saimaya. Khe aswk osubida, asol chini osubida khe tamo school bo kwrwi, hwnkhe chwrai khwnai porinani hin thanani khe osuk bisuk. Naidi ro chini prai, ang prai bwswkno doctor twlang hin twlang laimani o lama o dina kupra jora se khe bini domlai thangkha. Doctor sokmaliya. Khe asol problem chini lama ni bagwi no osubida. Hwnkhe chwrai chwrai khwnai porinani bo birat osubida chwng thang. School le tei tongo oro school? School tongmani tongo, chini Phloka school hin tongmani bo chini bai, chini kami bai kwchal o khama o. Khe bwswk chal oro bai? Oro bai prai himnani khe moto ha cham birat down hala kuchu. Bisi rokom emne suja to chaliya lama emne gura guri chalo, prai bwswk malong no ang pho abole aswk le samaya. Chwng abo nok bumani abo da? Oh, bo klai khlaima twi. Oh, chwng him khe baba 2 ghonta nangnai. Hai, nangbo nango chwng. 2 ghonta prai se nango thangnani. Aswk cherai chikon chikon rok dara thangwi pore? Thang, ma thango ta, kuno somoi. Ai phano pore maliya tabuk khai, thang maliya. Prothom no waisa waisa kaisa kaisa thanglai kha, tai thang maliya abo. Acha. Aswk osubida. Hwnkhe Sa chini abo school chwrai rokni bagwi bo osubida, houhgra rokni bagwi bo osubida. Hinkhe ma chaya mani ahai no ma tonglaijak, hinkhe tei jaga chwng thanani bo kunu bebosta manya, tabuk to joto jaga no patani jaga wng pai thangkha. Sorkar chwngno, sorkar bador chwngno hwno, no khama phaikhlai di. Hinkhe khama thangkhe nok khungsa se mainai bita, oro mai bo buini kha jaga o tukta roksa roksa abo bai chwng bachiya. Khe ro to chwng kuno rokom kha sing tongjao, prostani under o no tongjao chwng. Ro khe kisa khula mela chwng jaga manwi no chwng ahai ma tongkha. Hinkhe hai phano chwng tei jaga le thanani lama manliya, chwng thwikhe oro thwi sinani. Na sorkar bade jodi de ang khe chwngno lama mungsa khairi khaile tei khe chwng subida banchigo. Se. Hwnkhe chwng khwnalaikha, chakra, ayang tei kaisa chakra tongo, chakrani thani thangwi, mama, nwng, nini le bobdi khoksi, khoksi ma? Khoksi ma kwrwi ni kha dukho nangma ma chwng ba. Hwnkhe 30 bosor Congress chalok thangha. Aro bo kuno abo bolong ha tha se chau cha se koto rokom. Ase lingpra lai se tonglaio. Khe kamla kasta yak yak theng bo manya. Ta 35 36 bosor tar CPM jokhon khe, khe oro bo kuno patta kwrwi. Tini lama rini, lama, lama, lama khe, je election je somoi khe, arphuh khe election somoi khe, abo lama ni bagwi chwng tongo. Abo ta wanadi. Abono chwng, jahate chwngno, vote lai thangkhe, election lai thangkhe, tei khe bau thangha. Tei aro montri hi ekdom phai phaiya. Chwngno khub opha swngya. Thang montri si kek ni thang pho, thang pai pho. Nwng bro ni sa phro khe si siyak nai. Hwnkhe chwng tma upai nai bono. Abono sir no tabuk asa phai khe hin chwng ye onurudh khe se mwtai chak ye se chwngno ma khulum sio. Tabuk khe chini oro khub bono, chini chaya mani khub po chini obosta bukti di kahini tongha. Bwrwkhe blung phing porboto bwrwkhe tongha, bwrwkhe chalaiha. Khe o lama blung porboto sino se abar se oro phaikhlai di, ro khama phai di, phaiya khub sising ya phiya. Khe aro thang tma cha phini, bini bini jaga se, bini munga se. Khe bini chwng nukthai khwa, nuk khwa, nuk sinde cha tong chwng. Abo khe chani la asole ma cha khe se banche ma sila abo khe. Nuk khong homai mo bole kuno kwrwi. Chwng khe abo hino chwng khe koto chwng BDO song rok maro te onek rok officer rok ha. Nono phaiya khama phai di mo tang phai ho. Nono chwng siya kun sa hiya sa habo khe. Khe siya pho tong si pho tong chwla jaga no lore maya. Chwng oro cha thai se asole cha thai se nangra mo. Cha ni bak ye tong ni bak sa bo. Tong ma bole kuno upojukto. Chagra khe se banche nai. Khe tak kha cha ma se cha khe dingni phathar se. Hwnkhe cha khe chwng blung sio chwng tha chaucha bo tongnai ha, mui chaucha bo tongnai ha. Ko kotor rokom chwng ma khe mani chini jaga chini. Chwng je saske pho chwng mai thongmo na. Khe bini bai hik ya ma de, bini bai sai ya ma de kiya. Bini jaga khe bini bai hiknai, bini bai jaga khe tma koto, bini jaga khe skal pho hik thangnai, mwtai pho hik thangnai, kaham pho khaya pho thangnai. Khe arphuh chwng arphuh tma upainai. Hwnkhe sorkar bo chwngno sob somoi se hino. Rinai, rinai, nang lama rinai, lama rinai. Bwk bwk khe lama kwrwi kha. Tak de, iko 30 bosor, tak 35, 36 bosor katha, CPM chalo thangmani. Tok pho rinai hino, tok pho riya hinwi hiya. Kintu abo vote paikhe, election paikhe paitha. Abo obosta chwng khe, trek bui jaga chwng thang bo manya. Bini jaga thangkhe bo chini jaga, chini pata jaga, chini pa jaga. Oro no se simana se chwng thang ramaya kho, bairi maya kho. Huk chalaimo se, obo le chini pata jaga se. Abo tma nok dong ya. Khe aro se chwng le chem se. Khe bini thio tongmo ba chwng le bini tolno tongmo khe arphuh chwng laiphang tangye mukhung tang pho chwng pha pho cha te chini ja te chwng ba chini namo de khe ya. Ar khe ma tonglaio chwng. Ar khe no lama, lama, chwng lama sa asol. Khe samaino abo sari ha. Bagan hin sasuri yot mangmo. Mangphe na bo. Last lama je, puila chini je khak thai lama se, lama se, lama se, khe chu khe thang sok khe sisa na. Sisa, sisa, sisa se. Khe oro se khe thang sok khe, je kono mane daba, daba dabi, riyang bak ye, mang ye, bak ye. Hinjago. Khe riyang somproday no se, borok se, do dagi ma, dabi mai nai. Abo khe oro lama khe riyang sini chani hinkhe aro si bak de riyang, bak pana ti phai khe oro lama si ma phai ra. Last khe chu khe kwrwi phang mai to somoyo khe arpho sisa khe wngnai. Tamno chwng lama kwrwi bak ya chwng khuno osubida wng tong ye chwng khe lekha pora chwrai khwnwi khin pho manya. Khe mai to ta hin, kya kya tino phirani. O, him phi thang radi. Him phi se, him se, double. Him si him thak phi se aro dugu dukho mai suk phi se gari ka phi nai rang ri phi nai. Khe, chwle no, bele no tong jaga tong sa, achukma bai se jaga sa se school tiyar khnai pho. Khe para bo school bo kwrwi, ma bo kwrwi. Khe chwng abono mang phiyana khe chwng pai. Khe chwng le trailer o se thang bo manya, him thang bo manya. Uro nuro sa phiro se transfer twi di, ma twi di. Khe transfer keha keha ni khe ta, o tre keha tre keha kailai phuma se transfer twi phira se somoi nang. Akhe panchayat secretary, mane o SDM, khe ba pode pode hiya ne khe, siya borok la abono tikhlai lama ya khe, aro bo thwi tong tele. Khna ha, abo, ai ajang tre keha tongo, ata, nwng le nini khok si ale sara ani samaya. Samai ni ya de nwng khe. Heke ayang, ayang ang swngnai, ayang huk khe phainai rok, jotono huk khe phainai rok, chwrai o para o chwrai rok le khorok bwswk rok ka tong. Chini ro para o chwrai rok khe emne bang na 15-16 jona rok kani, aswk rok kani. Kani aswk rok. Oh. Hingke borang le abo chwrai rok school o thangwi abo watwi pamtwi khe ba school se thangmani le? Thangmaya. Thangmaya. Hingke nogo no ma tongbaio? Nogo no ma tongo. Hingke thangni thangbo lama rok khe pherok pai ma phaio. Pherok pai ma phaio. Twi to bai thangma yang pai thango. Oro madhyamik pass rok le to tong? Madhyamik pass kwrwi kho. Kwrwi kho. Oh. Keha pho si madhyamik pass pho kwrwi kho. Kwrwi kho. Chakri mainai rok le to tong keha pho? Chakri mainai keha tongo, arpho bung ro para o kwrwi na. Oh. Bo bwtwi chakri abo? Bini chakri khe kerani. Kerani. Oh. Hingke nang abo ayang se no abo huk khelaimo rok. Abo bosi bosi huk khelai keha o bosi thamni ulo tre keha o selaio, khelaio. Mai khur rok le agini hai de mai manlai tong, tabo komi ma, komi sai de thang bere wnglai tong. Agini hai khe le maya je kisa misa kwbang khaima khe bo maiha sasu rok maio, hwnkhe bang khe maya hwnkhe maya. Hingke abo chadro bosi keha le kudu klo, chadro le mudu mai? Baha bru khe bo klo bang khe mai kha hwnkhe bosi keha thandri rok hwnkhe khe maya hwnkhe bang khe maya rok hwnkhe bo bosi keha thangya rok, ordek modek rok wngo na, 6-7 mas, 9 mas rok chamaio, aswk rok. Hingke taklai abo lockdown covid o bo virus phai hinwi bui lockdown khe thengwi rok bui mairok maikha bagma rok le mudu mai pai norok? Maio sir, mai bono bangya, emne obo 3 kg. Sorkar khokha khe mairok male mai hande? Maiha sir, bo mai pho wngya sir, abo bangya disi mai pho. Bo bak phaima pho, ma khe 3 kg rok mai sa chani chwng abo rok. 3 kg de mai? 3 kg rok maio sir. O sorkari mo 3 kg de ri? Bo mairung mangna bak phaimo, sethan rok. Abo khe bui bagmo na, bui chubachu khemo na? Chubachu khemo sir. Oh, oh, oh. Hingke abo paro machaya rok le tudo tong? Paro to sir, machaya tong, blung khoi rok ko tai phau machaya, bazar bu ko thang bu thang maya, bo lockdown ni hinye ko kosto se pai tong sir. O para o keha abo Tulasikhor bazar o thang bujakmo hinwi khnamo, subo bujak tong? Chini para ni de. Khobor de mai? Ror tongo. Subo? Bo mama, bo o. Nwng de? O, nwng sungnai, yagulo sungnai. Brek. Ang khe bo ha. Nwng khe bo ha. Nwng khe tma khemi bo tong aro? Ang hati wng pai doi se, aswk khe dugan no te moha manwi laga nwng hati bai khosa bu khe stand thai ma tang ya na ki sir. Police de, police. Police bu abo. Ma hin bu me, ma ta tong de hin bu me. Ke aro ta ba thak ta tong aro se sam ta tong khak ding yo. Manwi se pai mi ya sir. Se khe no abat bu se ha phung abat mar klai ri se. Are khe ha. Abo sai rok le tre dera, dera ya na le. Sa king mar klai mo king se le ha sa phain khe re mo ba. Ang ano khore khore kheno hingma pai ha na phungma mar khe buak mo ba sir. Hingke abo paro le phai khe mairung rok le bak phainai kwrwi de nang de thang mala? Mai ro para le phai bak phai ya chwng o tola thang thang mala o sir. Tola o thang mala o. Wai bwswk bak phai bo, bo twi dol bak phai mo? Chwng le bo dol ni siya jepho ajang khamani borok mairung baknai khe chwng thang thang ma lao. Wai hano mai kho? Waitham rok le mai khna. Waitham. 3 kg, 3 kg khe? Wai khe bo senwi rok, wai khe bo setham rok mai, wai khe 1.5 kg rok mai, abo thik kwrwi. Oh, waitham mai ha. Are pho, tak pho mairung mai mani yagulo pho, abo mai kronai rok le tudo tong? Ake ada ma chanai tongo, ada ma chaya tongo, ano pai tongo na. Ada khe bo bithi slao la chapai tongo. O khamar o lakai rok la chapai tongo. Akhe chapai tongo. Ration card kwrwi rok nukhung rok le tudo tong? Tongo, oro ration card kwrwi pho tongo, ada. Mangmi abo ration card rok le kwrwi wng pai tongmi? Ration card se kwrwi sa. Akhe ration card. Poribar wngkhaimo se bal, emne 5-6 bosor rok thak ya na sa ration card maya. Application le khe ha? Application khana rok ka sar pho ration card chwng maya kho. Maya kho. Maya kho. Hingke ba nwng ba sorkar mairung rimo se maya na le khe? Magna mairung rimo. Maya sa. Maya ration card kwrwi ni maya sa chwng ne. Ekdom ang bi bu thwi ta khe ta chwng ma sak tham tongo no o. Oh, nini khe bwrwi se kwrwi? Kwrwi sir. Oh. Ta ang sar wng khunwi ma school o hui tongo bwrwi sama khe klan sama ta wngwi tongo logi o. Oh, je school rogo hostel ro phoriya? Hostel o ma hari tongo bwrwi. Oh. Hingkhe ta klan sa khe pori maya khuni hui maya khu sir. Hakchalma se abo. Hakchalma o. Oh, hingkhe khe ni le huk rok bwswk khe? Ai le huk bangya se. Bwrwi khe cha tongo khe? Ano blongni mukhung rok time pha cha tongya na. Oh. Ano. Nwng le sula rok mode mai ha ro? Sula le mai ha. Sula le mai ha. Cha hor le chung tongo. Hor le chung tongo. Oh. Tma sai no, sorkar ni thing tma sai ni musu? Ama tma sai ni nok ro sai chung na. Nok maya kho? Nok maya kho. Ano ro phaimo nok si maya kho. Lama le sai ni musu ya de? Lama pa ma abo na. Lama ro na asol ba. La asol. Abo khe chung mukhung time pho, ma time pho chung ba pota hot na ne paiya. 100, 200 khe. Abo bai no hathi de wngno, bai no paino khe no paijak no chwng ba. Yang haino hai chokdri ni thio phai phinai. Chokdri, abo nwngbo buwa hani khnamo ba, bre khe buwa tong, ase bura ron ba tma khe bu tong. Ang khe mane poja stao tongo. Hwnkhe uklok aini samo tei alka tongmani bisi ang bai samya, wngbo dei khe tongo. Hwnkhe ajang ni chini bu phaiha, ang khe to sisiya, ang mane jang bego manwi stao tongo, hathi wng paiya phaini sing tongha. Hwnkhe dos dos dai thangdi thangdi hinya, angno phai phonga bui phaio. Oh. Aswk no ano khe. Hingke abo takhuk hugra, nwng tei phu samo belai khe khao nangha ang. Puila khe bo tma tma hin samo last khe corona virus se bathak thangmi ba. Tre oi ha sakhnar ge dano tma ma. Puila khe chini oro le chini osubida khe hwna. Asol khe chwng khe lama no sa. Lama ni bagwi no kotor rok chwng bipod sompod wng laio. Hwnkhe chwrai khwnai o ang prorungni bwsano bwswk. Nwng abo puila khe ugroponthi phaimo, puila khe mayung de phai hinkamo, puila mwsa de mayung phaimo, yagulo khe ugroponthi phaimo, tma tma hin samo se sak. Oh, abo khe ro chwng tongmani kau. Prothom je tongha, prothom khe chwng ro puila je kami kha paiye, tamni sa kosto maikha, mayung kosto mankha. Mayung kwthwng phaiye, onek rokom jala wnglaikha. Er pore khe bolong borok phaikha. Bolong borok phaiye jala wngkha. Er pore khe moide moide to, abo to tam sano joto bui chole teno chole phaikha. Hai phano tabuk khe last khe tabuk corona virus ni phaikha. Tabuk bo bipod no chwng khe bisingni lama kwrwi, kwrwi ma kwrwi hwnkhe machaya mani ahai wnglai sorkar bo dabi rio rima to. Ri phano chwng oro subida khai maya, borok bo lama kwrwi khe bahai le khainai ba. Lama se kwrwi gra asol. Abono kok. Chwng sorkar dabi maya tei hinmaya sa. Mayo moide moide bagan hindi nini nok huk jotono kisa kisa le mano. Man phano chwng oro subida wngya. Bahai khe subida wngya la, asol lama kwrwi ni guno. Asol problem khe sir chini kutam ya lama se birat osubida. Hwnkhe chwng sorkar no thang sanani bo chwng manya. Sikito lekha pora bo kwrwi, gyan bo kwrwi, buddhi bo kwrwi. Hwnkhe sorkari bo phaiye borok brao chwng tam sanani. Brao bo phaiye todonto khainani moton ya. Tamo tongkha hin brao naidi hin sar nao se bwswk tamo wngkha. Chwng tam sanani. Hwnkhe thaising sakha bwle ang, puila o sankha, chwng kuno jaga bo thanani bebosta manya. Jodi sorkar bade no doya hinkhai, chwngno lama no kisa subida khairikha, pore je kuno kok. Lama wngkhe pore o, chwng nokno tam hin koija, abole chwng je wngtwi wngnai. Asol khe chini lamani problem. Nangno thang sanan bo maya, nang bo chwngno mote wng samaya. Nang bo dus, ken bo dus hinan bo ya mo. Asol lamani osubida chwng. Sorkar no saimo hwna. Sorkar no saimo chwng lama sainjao. Tei ang ba kuno sib sijaya rwngya tei tam sanani. Aswk ang khe, ang jora tikha aswk no sai ang. Jotoni somosya twi, lama tei current. Current. Solar to. Lama wngkhe twi tongo. Lama wngkhe twi wngnai lama. O lama oro jora phaimani, abole oro phainani lama hini khemo de na? Mane oro phainani hini lama khele khemo no, khemo hinpho aswk jora khe tei abo paisa abo. Baje kwrwi kha, khemaiya tei jang khe. Arini sao, tei chwng thangmaya chini paiha. Aswk jora o no. Tei khe jang ba khe kuno bajek tajek kwrwi khu. Jang phaiyani ma khe. Ero are khe obosta wng tongo ta. Hinkhe sorkarni thingo yang khenai ma kuno planning tlanning rwle siya na? Planning tini abole siya. Mane chwng to sao, sa hinbo rinai nokno lama riya le hinya ta upho. Rinai le hinyo, kintu rimung le kwrwi. Ang bephuk ba rinai ha samaiya. Maya, norokno lama rok se riya khe tamle khailainai. Tam wansuk lai tong. Lama bo riya, mungha bo chwngno sujug subida riya hwnkhe, hwnkhe chwngno election phuk si khe kintu jono jotono sbo phai, sbo phaiya, abo khe joto borok isap tongo. Boni nokni phonna phaiya, boni nokni aswk jona phaiya, abole jotono sio. Kintu bodi o khe bale sini yang thango chwngno. Nojor riya. Hwnkhe chwng ke sorkarno chwng je kunu party no pho chwng ha ya kwrwi. Chwngno bo lama simi chwngno subida khe rwdi. Chwng je kunu sorkarno, je kunu party no chwng keno party no pho chwng hamya hinya. Kintu bo se chwngno mane last o khe chwngno obohela kheye o chini je swkang je bo sa thangmo kokno te abono muito khiya khiya paoye chwngno kam nangya wng thango. Aboni bagwi se chwng hwnkhe bo tal hinkhe le chwng oro o te jaga to chwng thangthai kwrwi. Hwnkhe ron badel chini subida pho kwrwi. Oro onek tongmani jaga, mane bagan sagan khenani khub subida. Oro dekhe te bo ditiyo sorgo se mai oro chini. Hwnkhe watwi somo, borsa kalo bo oro o bisi ko osubida wngya, hwnkhe masingyo bo bisi kwchangya, oro kutung khe ai khe ri kwrwi se chwng berai tongmaio, hwnkhe ruga rugwi pho onek kom oro o chini, khub kom se oro o, aswk poriskar jaga se, hwnkhe chwng oro o lama simi chwngno sujug subida ri rikha hwnkhe chwng nijeno bagan khaiya chwng nijeno abo baino chwng banche thangmaio, aswk jora chini bo sombol nuhio, hwnkhe wng lama ni bono chwng jotono bwkha srangya, lama se kwrwi hwnkhe chwng aro thaiphung thaiha phangha kai bo thaiha se hor paiya hwnkhe bekhe phal chanai. Thailik tangha se hor paiya, paiya kwnwi rok se nang thango. Hwnkhe o tangha ni bwswk mai nai. Hwnkhe jodi sero lama wngkha hwnkhe ba chwng gari bai se chalai mai oro hajar hajar thailik bagan khe chini area joto tabuk chini pata area joto chwng net matang khe chwng tosil ro twi biye chwng supai lak wngma tongo. Hwnkhe chwng haphung jono haphung thaiha thaini ebar bagan kheye kuwai kaidi, narigra kaidi, thailik kaidi, hwnkhe koiphol kaidi, je kuno no lechu kaidi, chwng arkhe kheye chwng bo bai no chwng banche thangmaiyo chini. Hwnkhe asol khe chini o lama ni guna chwng aboni bagwi se chwng somosya. Abono chwngno lama khe ri nangnai. O lama no chwng ri khe ri khe chwng aswkno chwng ro obab khe wng tong phano nangya. Orono phaiye se chwngno phaiye oro ditiyo sorgo se mahi phainai. Aswk jaga oro chini bo sompod jaga se bo. Kintu lama ni guna se chini bo arkhe somosya klai tongo chwng. Nwng aka takhuk okra nwng bata rok le nwng le chakra wngkha, bata rok le mode mai? Bata maya kho ang. Hwnkhe bata ni bagwi swkang riha, rimono mane thangye swngnai ba tongradi, nokni joma abo to o boptwi hinkhe ta o chakri khenaini mma mpha khe to maya. Hwnkhe aro gondogol jora khorok lai thaha, hwnkhe chini abo banchal wng thaha. Hwnkhe tei pala ang thang swngnai ha, CDP office o thangye swngnai ba, tre pal ha risidi nini je o ajang pathomoni chapta o nini kwrwi kha tei ha ridi. Hwnkhe ta tre ha riha, hwnkhe tei ha rimo mane, abo khe to chairman sao, chini ro Tulasikor Rajnagar ni, Purba Rajnagar ni chairman. Hwnkhe o yong, riphaidi, ang nini ang bebosta khenai. Hwnkhe riha, hwnkhe mane bung o swkang waiha to ang swngha, swngmo yong jotoni mut khe ang waiha bai thang joma rinai hinwi sao. Hwnkhe age khe to jone jone thang rimaio. Hwnkhe ta khe ar khe rimaya, mane ponchayat di se cholenai. Hwnkhe chwng ponchayat se ma rinai. Hwnkhe age khe to thangye no kagoj potro joto ready khaiye chwng office o thang joma rimaya, ta khe office o joma yachakya, ta khe ponchayat di thangnai hinya. Hwnkhe ang bai ta to buktwi do hangpha swngnai yakho borok bai. Hwnkhe tre phano tong, tre phano tong, bata maya rok tong. Bata maya tongo, borok maya. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok khna khna. Randi pho mangnwi maktham tongo. Borok pho bata maya. Randi rok pho tongo maya. Randi pho tongo bata maya. Hwnkhe abo rok to chikon chikon se hoito ba mannai, bata rok to ri mannai sorkar saka hwnkhe. Kintu oro jotoni se khokchimo, jotoni se borokni sanmung kotor hwnkhe lama. Takhuk tei bukhuk song, norok chini ungkulogo mangpili nugwi mannai mo jotono Khowai, Telemura, Tulasikok, hingkhe nini Ramchandra Ghat, joto yang Agartala, Bangladesh nuhur pai tongo, kwchalni mangpili nukkhna. Yang hingkhe bo tei kaisa mangpili chwng thinango phunuknai. Yang o hatai aswk kwcharo, yang hingkhe pura Dhalai district ni Kamalpur subdivision, Ambasa Tambasa joto poriskar, yang khe Khowai district poriskar. Obo emon ekta jaga o tongo hatai kuchuk o kamini Riyang Pholka kami, obo sorgo se, taising saka obo sorgo. O hatai o joto manwi kaino hamo. Joto manwi kai khe kheno o hatai pholeo, rangchakni hatai se obo. Phiyaba o rangchakno tabo sorkhi khiri tongnaikha, kaisa no abo wngkha lama. Lama jodi chari ri mankha hwnkhe sorkar, sorkarni thani borok tei kuno kisu si aswk saniya norok khna khna. Jono hai ridi, hai ridi, hai ridi, abo duniyani bailo borok bo, tami hin solar mankha, nok mankha, bata mannai, school mannai, tam tam mannai, kintu jotoni se unnayonni ba development ni puila sorto, puila samung wngkha jugajug bebosta, lama. A lama no nangwi tongo. Chwng chini thani koktwma, chini thani norok nuk khna, Jampui Hill chini Tripura rajyani tabo sorgo hinwi mano. Jampui Hill bobo hai wngkha. Lama wngkha khe Jampui Hill o Kuwai, Satokora, nini kubuni manwi haching rok, nini bagan khai bwswk develop, nogo nogo gari, nogo nogo bike, nogo nogo tabo cherai rok lekha kwrwng, English medium o poro, baire o poro, TCS officer, TPS officer, kwbangma job mano. Chini oro ni hwnkhe tabuk school oro ni himwi thangna se 2 ghonta, 3 ghonta nango. Bahai khe borok, borok muniso khanai. Borok jotono bolong mano sur khai thangnani phaising o cherai rok. Ari, ari ya khe ba? Borok jotono se mwkhra khatwi khatwi se wng tongpai khe. Tamoni khe lekha ma poriya. O buma bupha bai hugo gairengo huk tangthani se thangma tongbainai, lekha ma porinani, porinani jora ma poriya. Chanani jora ma chaya, thunani jora cherai rok ma thuya, borokno hygienic bebosta kwrwi. Oboni bagwino haphang, obo hai bisingo tongnai rokno bo kisa jai khai khe hwnkhe kunu complain kwrwi sorkarni thani borokni, kunu party ni thani borokni complain kwrwi, complain kaisano lama swnamwi rijadi, borokni borokno bagan khainai, borokni borokno unnayonni samung khainai, borok o jagao thailik de wng, thaipong de wng, sejna de wng, narikra de wng, kuwai de wng, kaiwi borok uparjon ba borok ajimung income khainani kok bo saka takhuk tei bukhuk song. Hinkhe o hathaio tabuk jora oroni MLA pho se phaiya khu, oro tabuk jora montri pho se phaiya khu hinkhe ba Kok Tripura ni phaising thik koinai. Chwng Kok Tripura se oro himwi phaiwi manwi tongo hinkhe montri rok, MLA rok, luku adong rok borok kok rijak, jonotani kok khnanani, kamini lukurokni kok khnanani, Tiprasarokni kok khnanani, nini amchaini kamini lukurokni kok khnaui borokni bagwi samung tangnani hinkhe oro bo haino waisa phaiwi borokni kok khna phaithun. Aro Tulasikho o tongwi ya, Khowai o tongwi ya, oro phaiwi o ha rangchak ha, hataini, Atharomura hataini, o Phulkabarini ha bahai motom. A motom bahaino phai na phainani bagwi ang koio chini luku adongrokno tei dakti daktino lama bahai khe phuplai ri man, lama pakha hinkhe Komolpuro thangwi hati khainani, yang Telemura thangnani, Tulasikoro thangnani, ahai khe bani time hino Ramchandra Ghat o thangnani kwlaisa lama. Agartala, National Highway 8 ni sai phano obo jotoni shortcut. Agartala thangnani. Obo jodi kisisa tabo oro hatai kisisa pakha hwnkhe twi ni bebosta bo haino oro hathaio se twi bul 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 khe kwlai tongo. O twi no pipe bai khe tubui o jaga o bebosta khaikha hwnkhe oro lukurok nogo nogo without motor, motor kwrwi se nogo nogo tap bai khe twi si bebosta khlai mano. Borok wai kwbangma sanmani suda se abo porjonto se khlai rijak ya hwnkhe haphangni phaising chwng koinai samung tang tongnairok borokno bo kisa naikolnani wngthun, borokno phai naiphainani wngthun. Phaidi chwng teibo parani naithothok picture rok naithothok, o chini Rangchak Tripura, chini takhuk okra Chiro Kumar rwchabwi thwi thangjakha. Chumui nangjak hapong hatai. O hapong hatai chumui nangjakno chwng tabuk phai sok paijak, norokno chwng mangpili phunuknai naithothok Tripura hasteni mangpili. Nai tongkhodi Kok Tripura, hambai.